ASEAN Ohkatha nih Pi Aung San Suu Kyi cu ramchung ramleng nih theihmi Myanmar ram democracy ngah khawhnak dingah a biapi taktakmi hruaitu a si pinah Myanmar ram a daih khawh nakhnga ceihmai ding zongah a biapi taktakmi hruaitu a si caah thonginn chuah i inn ah kuat ṭhan dingin cun forhfialnak le nawlnak ca hna cu ralhrang sinah a kuat hna tiah theih a si. Palawa ah AA an si rua tiah i ruat in ralhrang pawl cu anmah le anmah an i kap i ralhrang lei a thimi zong an um. Chin ramkulh Palawa peng Yuachongwa khua pawngah June 27 ni ah Kawl ralhrang pawl le AA karlak ah kahdohnak um loin ralhrang pawl cu anmah le anmah i palh in an i kap tiah Yakhan Tadaw AA nih cun an thanh. Ralhrang pawl cu anmah le anmah June 27 chun suimilam 11 hrawngah Yuachongwa khua pawngah anmah le anmah cu an i kap i a thimi zong an um tiah Yakhan Tadaw AA biachimnak nawl ngeitu Khan Tukha nih cun Western News ah a chim. Siphet saya ṭakatu a kai duhmi bulawng pawl hna caah kum an sau. Siphet saya ṭakatu Tatmadaw Nipingya ṭakatu Tatmadaw Tatmadaw Sepingya ṭakatu a kai kho dingmi bulawng pawl caah kum chapchih a si tiah SAC nih cun an thanh. Mah an sauhnak a ruang hi mipi pawl nih an hal hna ruangah an sauh hi a si tiah an chim. Ṭakatu a kai kho dingmi bulawng pawl hna caah hin an rak thanh ning ahcun Tatmadaw ṭakatu a kaimi hna cu kum 16nak ngakchia a si lai lo, kum 18nak cung upa a si lai lo an rak ti nain atu ahcun Tatmadaw ṭakatu a kai dingmi cu kum 18nak ngakchia a si lai lo, kum 18 le thlaruknak upa a si lai lo tiah thlaruk cu an sauh tiah theih a si. Tatmadaw ṭakatu a kai duhmi bulawng pawl hna nih an theih khawh nakhnga le mipi pawl nih an theih khawh nakhnga SAC nih an thanhnak hi a si. Thailand ram Bangkok khuapi ah mei a kangh ruangah minung pahnih an thi i cu hna chungin cun Kawlram mi minung pakhat zong aa tel. Thailand ram Bangkok khuapi ah June ni 26 chun suimilam 11 hrawngah a kangmi mei ruangah minung pahnih an thi i cu a thimi hna chungin cun Kawlram mi minung pakhat zong a thi tiah theih a si. Hi meikangh ruangah hin minung aa hliammi zong an tam ngaingai. Mah meikangh ruangah hin ṭeihkhan paruk a kang i cycle tam taktak zong a kang. Mah mei a kangh lioah mibawm chantu chungin le meiphaltu phu chung zongin aa hliammi an tam ngaingai tiah theih a si. Yangon Buichau Aung piahṭaih cu June ni 25 ni in July ni 18 ni tiang khar chung a si rih lai. Yangon Buichau Aung piahṭaih ah a ra laimi a vui 70 le vui nganak Ayani nih cu special doh in tuah a si lai caah mah Buichau Aung piahṭaih hi June ni 25 ni in July ni 18 ni karlak chung cu khar a si rih lai tiah Shihawng Tuṭetana Amyota piahṭaih nih cun an thah. A vui 70 le vui nganak Ayani nih thil tuah ding pawl hna cu Bucha Aung San piaṭei ah hin an cawn lai i mah chung paoh cu khar a si rih lai tiah theih a si. Nawlngeihnak ngei ning law kum hra chungah Kawlram chungah rithaisii a um lai lo, ka hloh khawh dih lai tiah Buchohci Yuasit nih cun a chim. Rampi a ṭhancho khawhnak dingah nawlngeihnak ngei ning law Kawlram chungah hin rithaisii pawl hlothlau dingah kum hra lawng ka rau lai. A tlawm bik kum ruk, kum ruk in kum hra karlak chungah cun ka hloh khawh dih lai tiah Shanpi Piang le Ṭhiṭhawng Yi Khawngsi Pu Zuat nih cun a chim. June ni 26 ni ah tuah a simi APP Sayarithasi hlohthlaunak ni ah mah bantuk bia hi a chim a si i mah sin ah hin cozah rian ngeitu hrimhrim rithaisii a zuarmi sinin lawmman a lami an tamnak kong le rithaisii a karhnak kong ah cozah rian ngeitu te hrim an thiam lonak zia zong a chim chih fawn. Naintawng ah rallamh sialtu ralhrang pawl hna cu Palaw PDF nih an kah hna i ralhrang minung paruk an thah hna. Ṭining Tari ramṭhen Palaw peng Naintawng khua ah rallamh sialtu ralhrang pawl cu June ni 27 zinglei sang ah Palaw PDF phu fonh hna nih an kah hna i ralhrang minung paruk kan thah hna tiah Palaw PDF nih cun an thanh. Kahdohnak hi a fak ngaingai i zinglei suimilam paruk ah i thawk in suimilam pariat tiang hrawng a rau. Kahdohnak ah hin ralhrang lei in hriamnam ngan in a kan kah tuk ko nain Palaw PDF lei in aa hliammi um loin hnu ah kan kir kho tiah Palaw PDF nih cun an thanh. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in June ni 27 Zinglei suimilam 10 hrawngah Pinunglu Mandalay Aweipi lam Mahci Mantawng khua pawngah Mandalay lei i kal aa thawhmi ralhrang mawṭaw pariat hna cu MRA Tayin nga DRM phufonh pawl hna nih bomb in an puah hnawh hna i ralhrang minung pathum an thi tiah MRA nih cun cathanh an chuah. Minmaw ah ralhrang mawṭaw pungka pathum le innsika pakhat hna cu bomb in an puah hnawh. Sagaing ramṭhen Mummu khua pawngah ralhrang mawṭaw pungka pathum le innsika pakhat hna cu June ni 27 zinglei suimilam 9 le minute 45 hrawngah hmunhnih ah ṭhen in bomb in an puah hnawh hna i ralhrang mawṭaw pahnih cu an khenh. Zinglei suimilam 9 le minute 53 hrawngah bomb an puah hnawh ṭhan hna i ralhrang mawṭaw pahnih zong an khenh ṭhan. Mah bomb an puah hnawh hna ruangah hin ralhrang ralkap minung pahnih zong fak taktak in hliamhma an pu tiah Black Angel Defense Force MMU nih cun an thanh. Mah lawng si loin Sagaing ramṭhen Bammo peng ah June ni 26 ni ah ralhrang pawl le Kayin nih PDG karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun ralhrang minung 17 an thi tiah Shan nih Revolution Force nih cun an chim. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run chumtual chungah. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan.